Illersornissamut isumaqatigiissut nutaaq pillugu Naalakkersuisut tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni innuttaasunut eqqissisaapput. Ullumikkut ulorianartorsiortinneqarfimmiinngilagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Illersornissamut isumaqatigiissut nutaaq pillugu Naalakkersuisut tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni isumaqatigiissut innuttaasut ernumassutigissanngikkaat eqqissisaapput. Isumaqatigiissutit ilaa inuiaqatigiinni qisuariarfigineqangaatsiarpoq. Amerlasuut tapersiisut ilai tupaallaatigaat ilaallu ernumallutik. Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip ualeq manna tusagassiortunik katersortitsinerminni Issittoq aamma Atlantikup avannaa pillugit illersornissamut isumaqatigiissutip ilaa saqqummiuppaat. Illersornissamut isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaa kingullerlu oktobarip qulinganni saqqummiunneqarpoq. Timmisartut nakkutilliissutit nutaat, timmisartuaqqat ungasianiit aquttakkat, dronit aamma Issittumi umiarsuit marluk nunatta isumannaatsuunissaanut illersornissaanullu nutarterinerusut tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut nassuiaatigineqarpoq. Innuttaasulli tamanna ernumagissanngikkaat nunanut allanut naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Ullumikkut ulorianartorsiortinneqarfimmiinngilagut, toqqissisimalluta iniisinnaavugut. Aamma oqallinnermi oqariartuutigineqartoq allaffik taanna sananeqarpat immaqaluunniit talittarfik suliarineqarpat taava ulorianartumik inissinneqassasugut. Tamanna tunngavissaqanngilaq, saassussinerni saassunneqartarput illoqarfiit pingaarnersaat immaqaluunniit nukissiuutit, piffii aammalu imaatit, attaveqaasersuutit, taakkuullutik saassunneqartartut. Kisianni taamatut oqareerlunga oqaatigeqqikkusuppara nunarput tassani inissisimanngilaq. Issittoq pillugu isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaata nunatta upalungaarsimanermut piginnaanngorsarnissaanut tunngassuteqartoq aamma saqqummiuppaa. Soorlu aamma isumaqatigiissummi takuneqarsinnaasoq, sakkussiornermut immaqaluunniit sorsunnissamut atortulersuutit pineqanngillat, kisianni nunatta illersorneqarneranut, paasisimasat annertunerunerannut aammalu upalungaarsimanermut annaasiniaanermullu piginnaasatta qaffassarneqarneranut. Issittup aamma Atlantikup avannaata illersorneqarneranut 27,4 milliardit koruuninik Danmarki aningaasaliissuteqarpoq. Angut 42-nik ukiulik Kangaamiuni pingasunngormat angummik 49-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Angut 49-nik ukiulik toqungasoq pingasunngormat nassaarineqareersoq suliamut tunngatillugu angutit pingasut Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani matoqqasumik ippassaq killisiorneqarput. Eqqartuussivimmi killissiuisoqareersoq angutit marluk iperagaatinneqarput. Angutilli aappaata iperagaatinneqarnera unnerluussisussaatitaasut suliareqqatassanngortikkaat politiit nalunaarutigaat. Pinerluttoqarsimatillugu misissueqqissaartartut toqusullu timaanit misissuisartut Danmarkimeersut politiinit aggersarneqarsimasut politiit ilisimatitsipput. Ikiaroornartut sakkortuut aanngajaarniutillu nunatsinni akisunerujussuat Danmarkimi ikiaroornartuarniartartut aqutsisuisa atorluaraat DR-imi allaaserineqartoq tunngavigalugu nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Isumaqarpugut aaqqissuussaasumik pinerlunniartartut Danmarkimiit nunatsinnut angalasartut nunatsinni politiit pinerluttoqarsimaneranut paasiniaasartuisa pisortaat Malik Sandgreen DR-ip nutaarsiassaqartitsivianut oqarpoq. Taanna naapertorlugu kokain grammi ataaseq Danmarkimi 600 koruunilik nunatsinni 3500-jut 4500 koruunillu akornanni akeqartarpoq. Hashillu grammip nunatsinni akia quleriaammik akisunerulluni 500 koruuniniit 1000 koruunit tungaanut akeqartarluni. Nunatsinni suiaaqatinoortartut peqatigiiffiat kajumissutsimik suliniuteqarfiusoq Sipineq Plus danskit aningaasanut inatsisaatigut 2026-mut 2027-mullu 1,5 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Sipineq Plus nunatsinni LGBTQIA plusit pisinnaatitaaffiinik illersuisuuvoq. Aningaasaliisoqarneratigut Sipineq Plus Nuummi allaffeqarfeqalissaaq ullup affaani sulisartussamik allaffimmioqalissalluni. Nuuk Pride 2026-miit 29-mut ingerlanneqartassalluni. Kiisalu nuna tamakkerlugu paasititsiniaaneq siunnersuisarnerlu annertusarneqassallutik. Sipineq Plusip siulittaasua Qillaq Olsen ilaatigut taama allappoq. Qaqortumi suluusaninnut mittarfissaq 1500 meterisut takissusilik aprilip qaammataani pisortatigoortumik ammarneqartussaavoq. Islandimiut timmisartortitseqatigiiffiat Icelandair Islandimiit Qaqortumut utimullu sapaatip akunneranut sisamariarluni timmisartuussisassalluni Facebookikkut quppernermini allaaserisaqarpoq. Icelandairip Facebookikkut saqqummiussaa Innovation South Greenlandimiit nuannaarutigineqarluni aama siaruarterneqarpoq. Icelandair Nuummut Ilulissanullu aama timmisartuussisartoq sapaatip akunneranut marloriarluni Narsarsuarmut timmisartuussisarpoq. Disko Linep ilaasunik angallassissutissaa nutaaq Malene Ittuk Qaqortumut ataasinngormat tikippoq. Taanna angerlarsimaffissaminut Ilulissanukannginnermini Qaqortumiit Narsarsuarmut utimullu angallassigallassaaq. Ilaasunik angallassissut nutaaq ikummatissamik dieselimik innaallagissamillu atuilluni ingerlasinnaasoq umiarsuaqap naalagaata Harry Boltip oqaluttuaraa. Den kan sejle på batterier. Sarfaq atorlugu angalasinnaavoq. Sisamanik motoreqarpoq. Taamaammat nammineerluta sarfalersorsinnaavugut. Siunissamili pilersaarutaavoq nunami sarfalersorneqartalissasoq. Mingutsitsinngitsumiik angalasinnaalluni. Malene Ittuup sananeqarnera ukiut marluk sinnerlugit kinguaattoorfiuvoq. Siullermik corona pissutaalluni taavalu Ukrainemi sorsuttoqarnera pissutaalluni atortussat kinguaattoormata ataasinngormat aatsaat Qaqortumut apuuppoq. Marlunngorpat siullermeerluni angallassissasoq Disko Line A/S-imi angallassinermut pisortaq Noelle Simut oqarpoq. Marlunngorpat 28-aninngaanniit Malene Ittuk angallassilluni aallartissooq Qaqortuminngaanniit ilummut Narsaq, Narsarsuaq utimullu. Upernarnissaata tungaanut taama angallassissaaq. Qaqortumi mittarfissap ammarnissaata tungaanut Qaqortumiissooq Kujataanilu angalalluni. Taamaalereerpat perortarsuup tunuanukarnissaa pilersaarutaavoq. Tassanilu upernaanerani angallassissutinissallutigu. Naatsorsuutigalutigu Ilulissani mittarfissap ammareernerata kingorna angallassissutissamik annerusumik illoqarfiit akornanni aamma periarfissiinissaq. Malene Ittuk 113-inik ilaasoqarsinnaavoq, tassanilu inuttat sisamaallutik ilaasut isersimaartarfissaat siuata tungaani kinguatalu tungaani inissisimapput. Disko Linep Kujataani angallassissutai allat angalanerat aamma allannguuteqartussaapput. Tassa Malene Ittuk Qeqertarsuup tunuanukareeriarpat taakani angallassineq ingerlaannassooq Kujataani. Angalariusissaq allanngungaatsiartussaagami, Narsarsuarmut timmisartut tikittartut Qaqortumut tikittaleruni angallassineq appartussaagami Qaqortumiartut angalasut angallanerusarami. Taava tassani pilersaarusiornikuuvugut allatulaaq ingerlalissasoq, Qaqortuminngaanniit tunngaveqarnerullutik. Kujataanilu angallanneq kinguaattoorfiusaqimmat umiarsuaqap angallannermut iluaqutaanissaa qulakkeerneqanngilaq. Malene Ittuup iluaqutissaa ukioq manna Kujataani unaassangatipparput arlaatigut silarluttoqartillugu kinguaattoortoqartillugu Malene Ittuk atorneqarsinnaammat. Malene Ittuk sapaatip akunneranut marloriarluni Qaqortumiit Narsamut Narsarsuarmullu utimullu angallassisassaaq. Maanna nunanit allanit pisunit takusaqalaassaagut. Japanip ministeriunertaavata siullermeerluni ullumi oqalugiarneranit takusaqalaassaagut. Japanip arnamik siullerpaamik ministeriunertaava Sanae Takaichi ullumi siullermeerluni oqalugiarnermi Japanimi sakkutooqarnikkut illersornissamut aningaasartuutit annertusiniarlugit oqaatigaa. Nunat sanilitta Kina, Korea Avannarleq Ruslandillu eqqaani sakkutuut suliai allallu iliuutsit annertuumik ernumatitsipput. Japanip sillimaniarneq pillugu periusissiaa piaartumik ilallugu iluarsiivigineqassasoq Japanip ministeriunera neriorsuivoq. Sakkutooqarnermullu ukiumut aningaasartuutigineqartartut nunap nioqqutissiaata tamakkerluni nalingata BNP-p 2 procentia 2026-mi naalagaaffiup anguniarniaraa erseqqissaatigalugu. Periarutta. Meeqqat uku meeqqerivimminngaanniit ippassaani tuttunniartinneqarput, akornanniittorlu pernartinneqarpoq. Kangerlussuaq, meeraateqarfik Nuka, tamaani sulisut meeqqat sunik sammisaqarusunnerannik isumassiortarpaat. Meeqqat ilaata siunnersuutiginikuuaa aavarusulluni. Taava uagut sulisutut tassa tiguarput imaattoq pimoorutilerlugulu aqqutissiuutilerlugulu. Meeraateqarfik Nuka meeraaqqanut meeqqanullu 15-inut meeqqeriviuvoq. Qeqqata Kommunianut akuersissummik qinnuteqareerlutik meeqqat pingasut tuttunniaqatigalugit aallarput. Marluk tallimanik ukioqarput ataaserlu sisamanik ukioqarluni. Taavalu pisaqartitsivugut, pernartoorpugut. Akunneq ataaseq aavarfissartik biilerlutik qanillattoqqaarpaat. Taava qaqqamumajuarpugut. Meeqqat taakkua tamatta aavartugut 10 kilometer pisipparput. Meeqqat taakkua pinertoqaat. Tallimaannarnik ukioqareerluni ataaserlu sisamaannarnik ukioqareerluni 10 kilometer pisuppaat siumut utimullu. Meeqqat misigisartik nuanninaaraat meeraateqarfimmi aqutsisoq oqaluttuarpoq. Meeqqat nuannisariilipput, apuukkatta meeqqanukarliit imaallutik uagut tulliani aavaqataajumaarpugut taamaalillutik anaanaasut pallalluni. Pisaqaqataasut angajoqqaavik tiguttulaarlutik tigumisilillugu. Meeqqat sammisaqartinniaannarlugit taamaalioratik siunertalimmilli tuttunniartitsineq ingerlanneqartoq Ungaaq Kleist Lundblad oqarpoq. Tassa una siunertarivarput nunatta piinik, tassa imatut, nunatta piinik nerinerunissaq anguniarlugu taavalu piniarneq tammassaaliniarlugu torratsillugu meeqqerivimmi aallartikkuni, kimittunerussasoq. Uku meeqqat qaqugumulluunniit puigornaviannginnamikku aavartinneqarnertik. Pernartitsinerullu persuarsiutiginera nangikkallassamaarpaat. Meeqqat sapaatip akunneri tullerluunniit angajoqqaaminnit qaaqqusiniarput meeqqerivimmut. Persuarsiutigissavarput angajoqqaat qaaqquneqarlutik nereqataassapput. Meeraateqarfiup pilersaarutigaa aappaagu aamma meeqqanik aavartitseqqissallutik. TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut takutereeriaratsigit naggasiinialissaagut. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat appiguk malinnaavigineqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.